Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo leh teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'awꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'awꞈ na tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ na k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ peꞈ laˇ leh, nawˬ ve daꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ leh, ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la g'a leh, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ nyi hk'awꞈ chi teˇ mehˉ laiˉ hk'awꞈ aˉ pa haˉ teˇ maˬ cawˬ. A ma le, chaw chawˇ chaw heˍ caˇ paˍ le, mehˉ kaꞈ Kaˇ laˇ hk'aw scammer le, Htaiˇ hk'aw นักต้มตุ๋น na. Ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui kaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve, chaw chi teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ hk'e te le k'oˆ lo, โทรศัพท์ te laˬ le, ngaˬ chaw ธนาคาร kanˉ te paˍ mehˍ, nawˬ ve บัญชี chaw hpu cha law, nawˬ hpu haˆ maˇ caiˬ k'o, chi beuꞈ haˆ maˇ caiˬ k'o, nawˬ ve บัญชี chaw hoˆ baˬ laˇ tuˬ mehˍ k'oˆ k'o, k'awˆ ve le, k'awˆ k'o, hpu โอน keu piˇ naˉ oˇ ve htaw laˬ paˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o yawˇ ไปรษณีย์ ve kanˉ te paˍ k'oˆ leh htaw laˬ ve le. Nawˬ mawˇ shaˍ vuiˬ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw online te leh mawˇ shaˍ vuiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh, nawˬ mawˇ shaˍ vuiˬ taˍ ve chaw nawˬ ve mawˇ chaw gaˬ la peuˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu maˇ caiˬ sheˍ law. Maˇ heˆ heˆ kaꞈ nawˬ mawˇ shaˍ vuiˬ a chaw กฎหมาย hpiˆ ve awˬ ceuˬ law mehˍ. Nawˬ hpu maˇ keu k'o, ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ taˍ nawˬ aꞈ hto piˇ yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te k'o kawˆ k'o hk'aˬ hk'e te le, hpu piˇ ve le, yawˇ aꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw, chi chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ pa haˉ lonˉ hpehꞈ le, scammer k'oˆ le, chaw chawˇ chaw heˍ caˇ paˍ leuˉ leh, ponˬ laˬ taˍ ve teˇ ha pa htaˇ, teˇ ha pa, nyiˇ ha pa htaˇ ceh tiˉ k'aꞈ meh, hk'awꞈ caˇ htaˇ le, January ha pa, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chi awˬ Dala k'oˆ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chi Dala chi hpaˇ chi awˬ shin shin maˇ k'oˆ, ngaˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ lawn chi teˇ maˬ g'aꞈ nyi chaw chi chaw yawˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve, Hehˆ paˍ chaw chi yawˇ heˍ yuˬ leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ ha ca htawnˍ la k'oˆ piˇ k'oˆ ma. Hk'e te yawˇ kaꞈ laˬ ve yoˬ. Awˬ ha kaꞈ htawnˍ ve yoˬ. Htawnˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chaw จังหวัดตาก teˇ hk'aˇ shiˍ k'ai leh, เมียวดี hpawˇ shiˍ loꞈ e leh, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htawˇ, yawˇ kaꞈ oˉ k'oˍ g'awˬ nuˆ baˬ leh, yawˇ kaꞈ scammer shu aꞈ k'awꞈ heˍ caˇ tuˬ awˬ pon le, yawˇ aꞈ kaꞈ kanˉ hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'oˆ ma. Awˬ lawn k'o, yawˇ chaw awˬ meh bvuhˬ ve htaꞈ pa taw leh, Hehˆ paˍ chaw aꞈ k'awꞈ heˍ caˇ tuˬ oˇ hk'e te kanˉ hk'a gu a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ meh bvuhˬ ve pa taw leh, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw taˍ nawˬ aꞈ hto piˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve kanˉ te paˍ taˍ nawˬ taˍ haˉ teˇ g'aˇ chehˇ maˇ g'a leh, chi teˇ g'aˇ chaw g'a hpehˇ tawˆ la naˉ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma mawˬ le. Chi ve yawˇ awˬ lawn hpehꞈ tawˆ la chaw January ha pa htaˇ mehˍ. Ha pa hk'awꞈ suhˉ htaˇ shehˆ nyi htaˇ mehˍ, shu heˍ leh yuˬ k'ai ve, suhˍ nyi htaˇ hpehˇ tawˆ la ve, oˇ hk'e te pawˍ hk'awꞈ nawˉ, February ha pa ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ le, Hehˆ paˍ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ, Liꞈ uˉ co iˉ k'oˆ ve chi awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Chi hpaˇ laˬ leh, Hehˆ paˍ chaw Hehˆ paˍ ca hpeh yuˬ la ve, ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw, shu aꞈ heˍ caˇ paˍ chaw awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ heˆ law k'oˆ ma. A shu yawˇ chaw ceuˬ yawˇ htaꞈ heˍ caˇ ve law k'oˆ ve, chi Hehˆ paˍ chaw Hehˆ paˍ heˍ caˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chehˇ ve chi le call center ngaˬ hui te, ngaˬ hui geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ chaw, yawˇ hui aꞈ ca shawˍ taˆ k'o ngaˬ hui g'a hpfuhˇ chaw i jaˇ k'oˆ ma hehnˇ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hehˆ paˍ chaw Hehˆ paˍ heˍ caˇ ve chaw a shaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ k'oˆ a. Chi htaꞈ pa taw, Hehˆ paˍ kaꞈ jehˇ maˇ g'a leh Hehˆ paˍ ve awˬ hoˉ laˬ leh, yawˇ hui chaw aꞈ ca hpeh yuˬ la ve le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw chawˇ chaw heˍ caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ heˍ caˇ paˍ cawˬ taˍ ve, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ heˍ caˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le. Chaw chi teˇ g'uiˬ chaw hk'aˬ hk'e te heˍ ve le k'oˆ k'o, yawˇ chaw anˇ tuˬ g'aˇ htiꞈ g'aˇ htiꞈ te maˍ ve k'oˆ ma. Neˇ kaꞈ g'aꞈ tawˆ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve a naˍ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve, leuˉ leh bon maˍ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cuˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shu aꞈ g'aˇ htiꞈ maˍ piˇ ve, yawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ na sha jaˇ, awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ. Chi teˇ g'uiˬ chaw yawˇ hui dawˇ law kuiˬ chaw aˬ htoꞈ ma le. Shu aꞈ beˬ yuˬ tuˬ, shu aꞈ heˍ yuˬ tuˬ, shu yawˇ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ tuˬ, g'aꞈ yuˬ tuˬ, chi Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ heˍ caˇ paˍ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a tawˍ leh htu maˍ laˇ ve k'oˆ maˍ laˇ ve cawˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Awˬ leh meuˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 7 ehˉ 23 hk'aw k'oˆ taˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ chaw Hkriꞈ yaˇ heˍ caˇ ve awˬ lawn chi teˇ lawn, a naˬ htaꞈ haꞈ shaˉ ve, a naˬ htaꞈ gu na-e ve, chi hpaˇ chi teˇ g'aˇ a naˬ htaꞈ gu na-e tuˬ laꞈ shawnˍ cawˬ ve, taˍ laˬ cawˬ cawˬ ve, yawˇ geh k'ai k'o yawˇ bon lawˬ laˇ k'o na-e la tuˬ, chi hk'e oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ paoˇ piˇ leh shu yawˇ aꞈ geh laˬ tuˬ, shu yawˇ geh bon ca lawˬ la tuˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ g'a henˇ shiˍ leh, hteˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ chehˇ ve, chaw to chaw aꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma maˇ sha leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ, dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ lawˬ hk'awˇ ve yoˬ naˉ le. Ngaˬ g'a k'oˆ g'a yaw ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma hk'aw ca heuˆ ve law k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw chi hk'e le te hpeuꞈ maw maˍ laˇ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ jaw k'ai maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ Yaˍkoˆ ve liꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le, maˇ heˆ kaꞈ hk'a geh henˇ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve. Yaˍkoˆ ve liꞈ chaw Kaˇ laˇ k'o, James k'oˆ le le, Htaiˇ ve k'o Yaˍkoˆ k'oˆ la, Laˇhuˍ ve k'o Yaˍkoˆ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, tcuhˉ kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve ca nyi laˇ k'o, Laˇhuˍ ve chi awˬ yuˬ tawˆ ve cawˇ ve mehˍ Yaˍkoˆ chi. Yaˍkoˆ chi Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o Yaˍkoˆbawˇ laˬ le, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Yaˍkoˆ k'oˆ le. Yaˍkoˆ aꞈ k'oˆ gaˇ ve, Iˉcaˆ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ aꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ meh. Hk'e te leh Yaˍkoˆ chi yawˇ a shu le, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon hpawˇ bon hoˉ bon naˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ, maˇ heˆ k'o cuˇ caˍ awˬ saˍ laˍ hk'e le naˉ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ cuˇ caˍ awˬ hk'aw lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'oˆ laˇ k'o chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve cuˇ caˍ awˬ meh. Cuˇ caˍ laˍ saˍ vaˍ ca henˇ laˇ k'o, cuˇ caˍ laˍ saˍ vaˍ tawˆ la kuiˬ Hkriꞈ yaˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ cawˬ, cuˇ caˍ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la ve leh Yaˍkoˆ chi yawˇ cuˇ caˍ awˬ saˍ laˍ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ sheh k'ai paˍ hpehꞈ ve chi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw Hkriꞈ yaˇ fawˉ ve mehˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca yonˍ la chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu fawˉ shu mehˍ htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chehˇ maˇ g'a leh g'a hpaw tawˆ-e ve le. Ngaˬ hui Pawˇluꞈ ve awˬ lawn g'a kaˇ tuˬ ehˉ Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8, Pawˇluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ ca g'aꞈ hpeh ve, Yuˇdaꞈ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw kaꞈ shu g'aꞈ hpeh ve maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ fawˉ mehˍ maˇ k'oˆ, Hpaˍriˍsehˇ fawˉ mehˍ maˇ k'oˆ, oˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ hui g'a hpaw-e tuˬ k'oˆ ma. Yawˇ g'a hpaw-e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui ca chehˇ ve chaw shu mvuhˇmiˬ geh awˬ g'a ca chehˇ ve, yuˬ tcuhˆ yuˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve chaw geh awˬ g'a ca hk'awꞈ chehˇ ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu maˍ laˇ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te htaꞈ pa taw leh, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ sha teꞈ piˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'e te leh, yaꞈ nyi ve awˬ tawn chi awˬ ngaˬ hui g'aw k'ai ve chi awˬ, hk'e te Yaˍkoˆ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve chaw k'o, G'uiˬsha geh ka muiˬ hkawˇ ka leh chiˇ mvuh-oˆ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te leh, Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ piˇ ve, chaw to chaw naˉ, teˇ g'aˇ le le chaw bon lawˬ chaw a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ mehˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Caˉ leh Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw yaꞈ htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai chaw, awˬ hoˉ chaw mawˇ htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ k'oˆ ve le. Awˬ hoˉ chaw mawˇ htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ lawn lonˉ ma teh leh, chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ le, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ kanˉ ve 5 ehˉ 14 leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve chaw, nyiˇ hpawˇ hk'e te mawˬ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ k'o chaw yaˇ hpawˇ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ k'o G'uiˬsha hpawˇ lo. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ hpawˇ chaw yaˇ hpawˇ lo, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo. Awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a na shiˍ leh, awˬ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui toˇ tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ hpawˇ k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htu piˇ ve, peuˬ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ laˬ leh bon lawˬ maˇ shehˍ piˇ ve, chi ve chaw yaˇ hpawˇ g'a te cawˇ ve mehˍ le, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Awˬ lawn teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha hpawˇ yawˇ k'awꞈ te laˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma te laˇ tuˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ, chi ve G'uiˬsha hpawˇ mehˍ. Ngaˬ hui maˇ na yaꞈ tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi, awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo hawˬ maˇ hawˬ chi, toˇ chehˇ maˇ toˇ chehˇ chi ngaˬ hui kaꞈ chaˬ nyi hpehꞈ ve naˉ. Awˬ lawn teˇ maˬ chaw yaˇ hpawˇ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ k'oˆ le. Chi ve teˇ maˬ chaw a shu g'a te cawˇ ve le. Chaw naˬ, chaw naˬ yawˇ awˬ to yawˇ g'a tu la leh, awˬ hoˉ awˬ naˬ, yaꞈ nyi ve awˬ hoˉ awˬ naˬ chaw cuˇ caˍ awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ teˇ g'aˇ tu la leh, cuˇ caˍ htaꞈ ca hto la ve, ngaˬ awˬ pon a ciˉ bon lawˬ laˇ-oˆ k'oˆ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh chaw naˬ teˇ g'aˇ g'a k'oˆ a ve le ce. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ hpehꞈ laˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ teˇ k'o hpehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw, chaw naˬ chehˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ gaˇ ve, faˉ taˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ k'oˆ gaˇ chaw, G'uiˬsha chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw, cuˇ caˍ uˉ peunˍ awˬ hawˉ chehˇ tcuh gaˇ ve, cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ bon hoˉ bon naˬ chaw G'uiˬsha awˬ ta te leh cuˇ caˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve, leh nawˬ chaw naˬ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ chi awˬ nawˬ cuˇ caˍ awˬ geh awˬ bon lawˬ hkawˇ loˍ ve tehꞈ nawˬ jawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ chaw, nawˬ cuˇ caˍ awˬ hawˉ chehˇ ve tehꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ a. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chaw naˬ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ caˍ awˬ geh bon lawˬ hkawˇ maˇ ca. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ca g'aꞈ ca chehˇ ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ca nyi laˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˍ. Oˇ hk'e te tuˬ ve, chaw naˬ, yaꞈ hk'aˇ chaw naˬ oˇ ve chi awˬ yawˇ maˇ jawˬ naˉ le. Yawˇ bon lawˬ hkawˇ loˍ tehꞈ tehꞈ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi g'aꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ naˉ le. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ sha tiꞈ piˇ leh, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ leh, awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ hto piˇ chaw, chaw naˬ hpawˇ mehˍ le. Maˇ heˆ k'o awˬ viˉ awˬ nyi hpawˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Chi awˬ cuˇ caˍ g'a hto ve, yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ pa tcuh gaˇ. Shu nawˬ awˬ pon bon ca lawˬ la chaw, nawˬ chi nawˬ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ hpehꞈ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Chi ve chaw G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo mawˬ tcuh gaˇ ve, tcuhˉ caˍ bon hoˉ bon naˬ geh k'ai leh bon ca lawˬ ve le. Chaw naˬ k'oˆ laˇ k'o chi awˬ g'aˇ nuˇ ve le. Maˇ heˆ kaꞈ maˇ chehˇ sha, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ naˉ le. Naˬ ve chi naˬ jaˇ ve teˇ hkehꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ le. Naˬ jaˇ ve teˇ hkehꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'a nyi haꞈ shaˉ mvuh jaˇ ve, ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ ceh naˬ ve chi, oˇ hk'e awˬ hoˉ naˬ geh gaˬ tuˬ maˇ loˍ naˉ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ kaꞈ bon lawˬ hpehꞈ naˉ, teˇ g'aˇ le le chi bon lawˬ hpehꞈ mehˍ G'uiˬsha geh. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ tawn chi k'oˆ chehˇ chi, naˬ chi naˬ jaˇ ve teˇ hkehꞈ k'oˆ ma, haꞈ shaˉ kaꞈ haꞈ shaˉ mvuh jaˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ shiˉ yuˬ geh k'ai kaꞈ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ naˉ, maˇ dawˇ tawˆ naˉ, oˇ ve le, leh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ kaꞈ shawˍ hpehꞈ yoˬ. Ce liˇ ka liˇ hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw kaꞈ, awˬ hoˉ awˬ naˬ bon hoˉ bon naˬ geh laˬ leh bon lawˬ piˇ tuˬ, chi teˇ maˬ chaw naˬ maˇ heˆ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi caˉ daꞈ hpawˇ g'a tu leh te ve mehˬ. Chi ve G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ peuˬ. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ leh naˍ manˇ shehˍ piˇ ve le. Teˇ chi awˬ hk'aw k'o Laˇ huˍ chaw naˍ manˇ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ pon bon lawˬ k'oˆ lo le. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ ve leh Kaˇlaˇ ve ca nyi la k'o, bon lawˬ leh naˍ manˇ shehˍ ve mehˬ le. Naˍ manˇ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ bon lawˬ k'oˆ ve ce a. Aˬ moˍ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e te nyiˉ tiˍ k'o, nawˬ naˍ manˇ maˇ shehˍ sheˍ bon taˇ lawˬ sheˍ, oˇ hk'e ca tawˆ te tawˆ la puiˉ a le. Oˇ hk'e maˇ heˆ mehˬ le. K'oˆ gaˇ k'o, naˍ manˇ bon lawˬ leh naˍ manˇ shehˍ ve, oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ cawˬ hk'a geh te k'oˆ ma, hk'a geh k'ai k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw, a yeˆ uiˍ jaˇ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, bon lawˬ ve chi tcuhˉ kuiˬ chaw bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha chi mawˬ leh awˬ ha hk'aw laꞈ sheh chi leh bon lawˬ mehˬ le. Tawˇ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw laꞈ sheh chi leh, naˬ ve chaw geh laꞈ sheh chi leh bon lawˬ ve, keh bon lawˬ hkawˇ hk'e te lawˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw shu laꞈ sheh chi leh bon lawˬ chaw, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve hpawˇ maˇ te jaw k'o, shu te ve chaw maˇ cawˇ, oˇ hk'e taˇ dawˇ mehˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, bon lawˬ ve tcuhˉ kuiˬ tehꞈ tehꞈ k'o laꞈ sheh chi leh bon lawˬ piˇ ve k'oˆ a ve le. Chi teˇ k'o ngaˬ hui na g'a chehˇ a bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui na yaꞈ jaˇ ve naˍ manˇ shehˍ ve chi teˇ maˬ, naˍ manˇ shehˍ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chi ngaˬ hui na g'a tcuh gaˇ. Awˬ lawn k'o naˍ manˇ k'oˆ la k'o, bon maˍ ve bon moˍ teˇ moˍ moˍ k'o naˍ manˇ k'oˆ lo, awˬ ha hpu aꞈ tiˉ yuˬ caˉ daꞈ nehˉ daꞈ peuˬ leh, naˍ manˇ k'oˆ chi awˬ ha hpu aꞈ caˉ daꞈ yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, naˍ manˇ shehˍ k'o awˬ ha hpu g'a lawˬ pfuhˍ piˇ ve, awˬ ha hpu g'a g'a tcuh piˇ ve, oˇ hk'e te awˬ ha hpu g'a tuˬ k'o awˬ hiˉ k'o a ma le. ภาษาแปลกๆ laˇ, maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ g'a yaw g'a ve, oˇ hk'e te la k'o naˍ manˇ shehˍ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, chi hk'e te tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve kaꞈ cawˬ mehˬ le. Chi teˇ maˬ shaˉ teꞈ te tuˬ loˍ mehˬ le. Naˍ manˇ k'oˆ ve teˇ kaˬ le le Liꞈ hpu hk'aw chaw awˬ ha hpu ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ mehˬ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ. Naˍ manˇ shehˍ chaw Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ca nyi teˇ yanˇ htaˇ chaw ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ le. Saˍmo-eˍlaˆ Daˍviˆ aꞈ naˍ manˇ ngeuˍ puˍ piˇ ve, naˍ manˇ oˇ chaw Saˍloˍ chu yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 16 ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, Saˍmo-eˍlaˆ Daˍviˆ htaꞈ naˍ manˇ ngeuˍ puˍ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le, Liꞈ hpu awˬ piˍ chaw naˍ manˇ pfuhˍ ve naˍ manˇ shehˍ piˇ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ pon taˆ taˆ fuiˍ teh taˍ leh, G'uiˬsha yawˇ tcuh piˇ taˍ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e te leh naˍ manˇ shehˍ ve naˍ manˇ ngeuˍ puˍ piˇ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw paw hkuˇ chaw G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve htaꞈ pa taw leh, naˍ manˇ g'a pfuhˍ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw chaw naˍ manˇ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, naˍ manˇ kaꞈ Saˍloˍ chu yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn naˍ manˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw chaw naˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ pon htaꞈ yehˇ ve k'oˆ ma. K'oˆ gaˇ k'o, naˆ tsuhˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Saˍloˍ chu chaw naˆ tsuhˇ kaꞈ hpehꞈ leh, bon lawˬ piˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ naˇ yaw loˍ ve naˉ shehˍ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ naˆ tsuhˇ sa naˍ tuˬ naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ teh hawˇ ve cawˬ ve le. Oˇ ve shehˍ peuˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Chehˇ sha la ve le. Awˬ peꞈ g'a laˇ k'o, chi ve a ma le awˬ g'aˇ tiˉ cawˬ la naˉ, chi naˍ manˇ k'oˆ chi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw haꞈ shaˉ ve k'oˆ ma. Naˆ tsuhˇ htaꞈ yehˇ leh haꞈ shaˉ ve, Saˍmaˍriˆ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, yawˇ geh k'ai leh yawˇ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh peh piˇ ve yoˬ. Chi naˍ manˇ chi a ma le, chi hpaˇ awˬ pon a htoꞈ ma le, naˬ ve gawˬ ve paˍ awˬ pon a ma le, Awˬ ha hpu laˇ, maˇ heˆ. Yawˇ naˬ ve hk'aw kuiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ k'oˆ ve, cawˇ ve naˍ manˇ k'oˆ le. Naˍ manˇ chi leh naˍ manˇ chi Yaˍkoˆ liꞈ chaw tcuhˉ kuiˬ teˇ maˬ teˇ yoˬ. Chi hk'a ceh teˇ meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, Maˍkuˆ liꞈ 6:13 le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ tawˆ piˇ ve, neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ tawˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw oˇ ve te neˇ geh jaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ shehˍ piˇ ve, aˬ ma pa taw k'oˆ k'o, chaw neˇ geh ve chaw chaw neˇ tawˆ-e yoˬ naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e k'oˆ le, juˇ suh-e cawˬ sheˍ naˍ, yawˇ cuˇ ve hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ daꞈ sheˍ ve. Chi htaꞈ pa taw naˍ manˇ shehˍ chaw yawˇ awˬ peꞈ g'a k'o, awˬ shaˉ g'a k'o, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ naˉ, chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ naˉ chi ve, naˍ manˇ chaw haꞈ shaˉ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaw-e k'oˆ gaˇ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui ve awˬ co-e aꞈ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Naˍ manˇ chaw yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve haꞈ shaˉ hpawˇ ve le. Chi hk'e teˇ g'uiˬ k'oˆ gaˇ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi hk'e te maˇ na g'a k'o, naˍ manˇ naˍ manˇ k'oˆ leh awˬ ha hpu awˬ ha hpu teˇ k'oˆ leh, awˬ ha hpu g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ bon g'aˇ hteꞈ zuhˆ lawˬ zuhˆ lawˬ leh le, maˇ hpehˇ ceh ceh, aˬ ma le, maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ hpa shaˍ pehˍ pehˍ maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ paiˍ maˇ zuhꞈ k'o maˇ hpehˇ lawˬ lawˬ. Oˇ hk'e ceh ceh te tuˬ chaw, Liꞈ hpu chi hawˍ laˇ k'o, Liꞈ hpu chi oˇ hk'e hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ mehˍ le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, naˍ manˇ k'oˆ laˇ k'o chi, naˆ tsuhˇ htaꞈ jehˇ leh ga piˇ ve, k'oˆ gaˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ naˬ ve gawˬ cawˬ cuˇ caˍ geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh piˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw mawˇ, ngaˬ hui co ha hpawˇ, ngaˬ hui ka ma ka hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui g'a te kuiˬ te cawˇ ve chaw a hpaˇ lehˬ, bon lawˬ leh, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve chi ve haꞈ shaˉ hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ loˍ k'oˆ ma. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ htiˇ htiˇ te yuˬ leh, bon lawˬ piˇ leh naˍ manˇ yuˬ leh hk'e te shehˉ piˇ ve chaw, oˇ hk'e maˇ heˆ naˉ, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi naˉ, yaꞈ nyi chaw yawˇ hui loˍ chehˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Naˆ tsuhˇ hpawˇ yawˇ hui hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ shaˉ cawˬ laˇ, yawˇ hui hk'a dehꞈ vuiˬ yehˇ g'a tuˬ ve, chi kaꞈ ngaˬ hui hpawˇ naˉ g'a dawˇ nyi tuˬ ve le. Yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ g'a tuˬ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ maˇ na g'a htaꞈ pa taw leh, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ shu aꞈ maˇ hto piˇ leh, saˍ leuˉ leh naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ cuˇ cuˇ leh, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ yehˇ yehˇ leh, bon ceh tiˉ zuhˆ lawˬ leh, lawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ awˬ to teˇ g'aˇ ceh tiˉ lawˬ ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ Liꞈ hpu hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh awˬ hk'aˇ suh maˇ toˇ ve, laiˉ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve cawˬ maˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te maˇ piˇ laˇ. Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ teˇ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ ve g'a hk'aˬ ve jaˇ k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ geh k'ai leh bon lawˬ hk'awˇ caꞈ k'oˆ le. Oˇ hk'e te pa cuˇ caˍ hpawˇ kaꞈ g'a te kuiˬ te cawˇ chaw bon lawˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ga kuiˬ ga cawˇ naˉ, naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ loꞈ-e g'a tuˬ naˉ, naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ vuiˬ yehˇ g'a tuˬ naˉ, chi teˇ maˬ kaꞈ cuˇ caˍ hpawˇ g'a dawˇ nyi ve. Oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, nyiˇ hpawˇ k'o, G'uiˬsha hpawˇ lo k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e gu na-e laˇ tuˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ce haꞈ shaˉ la tuˬ, chi teˇ maˬ a yehˇ uiˍ ve le. Chi lehˬ ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, chi ve ka naˉ ehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw naˬ htaꞈ na-e piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tu la piˇ tuˬ loˬ. Yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve le. K'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ hpawˇ yawˇ aˬ ma te tuˬ le. Na-e la piˇ tuˬ, tu la piˇ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ tuˬ, chi G'uiˬsha ve kanˉ mehˍ. Chaw yaˇ ve kanˉ mehˍ heˆ, na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. G'uiˬsha ve kanˉ mehˍ, chaw yaˇ ve kanˉ mehˍ. Na tu la chaw haꞈ shaˉ la piˇ k'oˆ ma, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la piˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha la piˇ ve, tu la piˇ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ haꞈ shaˉ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Chi ngaˬ hui nyi mawˬ le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Hkiˬ tuˍ paˍ maˇ k'oˆ, chaw naˬ teˇ g'aˇ haꞈ shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, tu la, tu la, tu la tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ ve, na-e la, na-e la oˇ hk'e naˉ, chi a yoˬ. Hk'e te shehˆ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. K'oˆ gaˇ k'o, Yaˍkoˆ chi chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, naˬ paˍ chi G'uiˬsha geh awˬ venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ sheˍ k'oˆ ma. Venˇbaˆ ca te ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ cawˬ la k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ geh maˇ gaˬ la shiˍ htaˇ, bon hoˉ mvuh naˬ geh maˇ gaˬ la shiˍ htaˇ, chaw naˬ chi yawˇ awˬ to yawˇ g'a jawˬ ve, venˇbaˆ cawˬ k'o, G'uiˬsha geh lawˬ hpehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ cawˬ k'o, G'uiˬsha geh g'a lawˬ hpehˇ sheˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ k'oˆ chi G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ k'oˆ a ve law. Yoˬ, Yaˍkoˆ liꞈ chi G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu 1 Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 9 k'oˆ a chaw, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ lawˬ hpehˇ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ hk'a laˇ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ yawˇ htaꞈ maˇ hk'aˉ daꞈ, maˇ caˇ daꞈ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu Yaˍkoˆ ve teˇ maˬ yuˬ yehˇ te k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ve chi teˇ maˬ g'a te biˇ sheˍ ve, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve htaꞈ g'a cawˬ ve le. Chi teˇ maˬ oˇ hk'e te peuˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ laˇ. Dawˇ hk'aˇ laiˉ maˬ cawˬ mehˍ le. Teˇ dawˇ hk'aˇ k'o, yoˬ, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ paˍ bon lawˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o, nawˬ maˇ na-e k'o nawˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ na-e k'o nawˬ yonˍ ve maˇ gaˬ. Chi htaꞈ pa taw, yonˍ ve chaw geh k'ai leh bon ca lawˬ tcuhˆ. Saˍ laˍ oˇ teˇ g'aˇ laꞈ shawnˍ cawˬ ve, yawˇ yonˍ ve cawˬ ve, yawˇ geh k'ai k'o yawˇ bon lawˬ k'o na-e laˇ tuˬ, chi hk'e le ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Chi teˇ g'uiˬ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ pawˆ le le bon lawˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ k'o G'uiˬsha gu na-e laˇ tuˬ, chi hk'e te maˍ chehˇ ve cawˬ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a geh nyi k'ai le, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha gu na-e tuˬ ve a loˍ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ le le teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha gu na-e tuˬ a loˍ cawˬ ve maˇ heˆ. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ yawˇ awˬ to naˬ ve gawˬ ve cawˬ ve, G'uiˬsha geh awˬ shehˆ pawˆ cawˆ cawˆ hk'a dehꞈ lawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a naˬ oˇ ve G'uiˬsha kaꞈ maˇ yuˬ baˬ piˇ, maˇ gu na-e piˇ. Pawˇluꞈ chi a shu le, tcuh yaˇ liꞈ hk'aw ngaˬ hui ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, neˇ kaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve, yaˇ paˍ ehˉ yawˇ ve bon maˍ hkawˇ na mehˍ jaˇ leh yehˬ nyiˇ htaiˍ hk'aw lo ce yaꞈ la leh suh ve, Pawˇluꞈ yaꞈ-e leh bon k'awꞈ lawˬ piˇ leh k'awꞈ teꞈ to la g'a ve, k'oˆ gaˇ k'o Pawˇluꞈ chi teˇ g'aˇ chaw taˍ laˍ taˍ caˍ cawˬ leh, haꞈ shaˉ ve laꞈ shawnˍ kaꞈ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ to, yawˇ awˬ pon bon lawˬ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ leh teˇ pawˆ le le G'uiˬsha gu na-e laˇ ve mehˆ, G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Caˉ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ, yawˇ ve liꞈ heˆ yaˇ, 1 Moˉseˍ awˬ to htawˇ kaꞈ chehˇ haˍ ve, awˬ fuˉ kuˬ maˇ daꞈ ve, g'uˇ peˍ maˇ daꞈ ve, naˬ ve teˇ hkui teˇ hkui naˬ ve, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ leh, a ma te 1 Moˉseˍ maˇ na-e ve le. Yawˇ 1 Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Naˆ tsuhˇ kaꞈ dawꞈ k'oˆ ve le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ dawꞈ, nawˬ g'uˇ peˍ awˬ pon daꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ chehˇ sha tuˬ awˬ pon. K'oˆ kaˇ k'o, haꞈ shaˉ hpawˇ kaꞈ g'a coˇ caˇ naˉ. Teˇ pawˆ naˬ ve gawˬ chaw ngaˬ hui awˬ to awˬ laˬ naˉ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ ci ka maˇ haꞈ shaˉ ve aꞈ. Chi teˇ pawˆ le le G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve maˇ heˆ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo leh, toˇ loˆ hpeꞈ k'oˆ ve le, chi ve 1 Moˉseˍ, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 20 kaꞈ k'oˆ ve, toˇ loˆ hpeꞈ lehˬ, g'a naˬ leh ngaˬ yawˇ htaꞈ Miˍliˇtuˆ venˇ hk'aw lo ceh tiˉ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh Pawˇluꞈ teˇ pawˆ le le bon lawˬ leh na-e g'a k'o, aˬ ma te yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ gu na-e piˇ ve le. Maˇ gu na-e piˇ ve lehˬ maˇ heˆ, maˇ lawˬ piˇ ve lehˬ maˇ heˆ, lawˬ piˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, na-e laˇ shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha. G'uiˬsha a shu teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ maˇ gu na-e laˇ chaw, G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ le le naˬ ve chaw htaꞈ bon lawˬ piˇ chaw G'uiˬsha gu na-e laˇ ve maˇ heˆ tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ mehˍ le. Nawˬ dawˇ nyi-a, teˇ pawˆ le le G'uiˬsha gu na-e piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui haꞈ ve chaw ngaˬ hui geh maˇ chehˇ ve le. Aˬ ma te yawˇ hui suh k'ai ve le. Yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ pawˆ le le G'uiˬsha gu na-e piˇ k'o nawˬ dawˇ nyi k'oˆ ve, chaw kaꞈ maˇ suh taˍ teˇ g'aˇ kaꞈ, a heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o nawˬ suh te k'o bon lawˬ piˇ k'o yawˇ na-e law. K'o chaw suh ve maˇ cawˬ naˉ. Chaw suh ve maˇ cawˬ k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ naˉ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ehˉ 27 hk'aw k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le teˇ pawˆ g'a suh ve, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Liꞈ hpu aꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ te yuˬ leh g'a na tuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha teˇ pawˆ le le gu na-e laˇ ve mehˆ. G'uiˬsha cawˬ, dawˇ hk'aˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. Chi dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e gu na-e laˇ tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha gu na-e laˇ maˇ gu na-e laˇ ve chaw G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Hk'e te G'uiˬsha ve a loˍ chi teˇ maˬ cawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve a loˍ, chaw yaˇ ngaˬ hui loꞈ-e leh ca nyiˉ te nyiˉ hk'a leh uˉ peunˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha ca nyiˉ te nyiˉ leh uˉ peunˍ leh ngaˬ hui dawˇ a hk'e le hpehꞈ tcuh k'o, hk'aˬ hk'e te chi awˬ G'uiˬsha k'oˆ ve kuˬ hpehꞈ-o le. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ le. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha leh, awˬ bon awˬ shinˉ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ. Chi hk'e le dawˇ hk'aˇ g'a cawˬ ve, leh yawˇ ve G'uiˬsha chi a loˍ chi kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ gu na-e laˇ cawˬ a, G'uiˬsha a loˍ chi maˇ biˇ lawꞈ ve law chi hk'e tehꞈ taˇ dawˇ. G'uiˬsha ve a loˍ chi biˇ lawꞈ jaˇ ve, yawˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ gu na-e maˇ gu na-e cawˬ, yawˇ a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ g'uiˬ cuˇ caˍ hpawˇ ve awˬ vuiˬ g'a te paˍ chaw naˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ heˆ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ. Ngaˬ hui chi awˬ bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e te lawˬ k'o, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e k'o, chaw naˬ chi htaꞈ a ciˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Chi hk'e te lawˬ cawˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le naˉ yawˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve k'o, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ k'ai tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ le, G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve le. Chaw naˬ chaw gawˬ htaꞈ bon lawˬ piˇ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ehˉ 14, 15 chi chaw, ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ han ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, cuˇ caˍ awˬ hawˉ lo chehˇ cawˇ ve, cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ awˬ hawˉ lo chehˇ cawˇ ve, kehˉ cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hawˉ lo chehˇ leh, awˬ moˍ yaˇ hk'a dehꞈ sheh k'ai tuˬ loˍ ve, chi hk'e ve awˬ hoꞈ awˬ han ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ caˍ awˬ hoˉ geh laˬ leh, cuˇ caˍ awˬ hoˉ kaꞈ awˬ moˍ yaˇ geh bon lawˬ piˇ ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ chaw ngaˬ na g'a tuˬ loˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ la ve mehˍ. K'oˆ gaˇ k'o, nawˬ hui chi hk'e hk'aˇ suh g'aꞈ te k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ oˇ hk'e maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ oˇ hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. รูปแบบ pattern maˇ heˆ mehˍ chi hk'e ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve chaw aˬ htoꞈ ma hpeuꞈ maw maˍ laˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la maˇ haꞈ shaˉ la chaw G'uiˬsha a loˍ ceh tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui chi hk'e te peuˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ la ve k'o, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ tuˬ cawˬ cawˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh g'a ha lehˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ moˍ yaˇ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ shu aꞈ hpeuꞈ maw maˍ piˇ ve, chi teˇ ceuˬ chi teˇ maˬ yoˬ. G'uiˬsha mawˬ gaˇ ve, awˬ lawn meuˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ naˬ ve gawˬ ve chaw cawˬ k'o, g'uiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ geh chaw yaˇ hpawˇ le geh, cuˇ caˍ hpawˇ geh g'a hto piˇ ve, hk'e te cuˇ caˍ hpawˇ kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ hk'e le bon g'a ga lawˬ piˇ ve le. Peuˬ k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve kanˉ yawˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve, Chi ve chaw awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ chaw naˬ awˬ pon bon lawˬ chi teˇ meh, yehˬ ka bon lawˬ kaꞈ chi hk'aˇ suh toˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ ka bon lawˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Ngaˬ hui yehˬ ka bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ k'ai leh dawˇ chiˇ leh te k'ai ve laˇ. Chi teˇ maˬ g'a dawˇ nyi ve le. Awˬ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ nyi laˇ k'o, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ yanˇ le le chaw, cuˇ caˍ aꞈ geh g'a laˬ sheˍ ve k'oˆ ma. Hk'e te cuˇ caˍ chaw bon hpawˇ shiˉ hpawˇ g'a sheh k'ai ve, chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ moˍ yaˇ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ chehˇ teˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Chiˇ mvuh ve liꞈ 133, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngeuˍ peuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ, naˬ ve gawˬ ve chaw, G'uiˬsha geh haꞈ shaˉ tuˬ, g'a tuˬ, g'a gaˇ ve k'o, G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ shawˉ naꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la ve chaw awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ mehˍ le. Awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ cawˬ ve chaw chaw, caˇ laˇ e maˆ geh bon ca lawˬ la chehˇ ve, nawˬ hui naˬ ve gawˬ ve chi awˬ caˇ laˇ e maˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ nawˬ hui htaꞈ bon lawˬ piˇ tcuh gaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve, cuˇ caˍ geh caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ teˇ gu hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ g'a daꞈ leuˉ k'o, nawˬ cuˇ caˍ ve cuˇ caˍ htaꞈ g'a caˉ daꞈ chehˇ k'o, g'a k'oꞈ e chehˇ k'o, nawˬ ve cuˇ caˍ geh awˬ caˉ daꞈ leh cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ nawˬ ve cuˇ caˍ saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ hk'e te g'a k'o shaˍ leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te maˇ g'a k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˆ cuˇ caˍ kaꞈ yehˬ miˉ hpaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maw maˍ laˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, bon lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai g'a tuˬ, nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui cuˇ caˍ awˬ hpawˇ, cuˇ caˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ, cuˇ caˍ saˍ laꞈ ngaˬ hui htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ moˍ yaˇ htaꞈ G'uiˬsha geh awˬ bon awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ caˉ htaꞈ yuˬ yehˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo jawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ htehꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le hk'a te ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo coˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le.